Lou chik. Zomite, tangbang nong dam uh hia? Khatvei lai. Tangbang nong dam uh hiam? Ngaih zaw lai in, khatvei lai. Zomite, tangbang nong dam uh hiam? Pandemic ziakin a Global Zomi Idol India level competition pen 2020 sunga neih di chih himahleh neih theih lou in a om a, poi a kisa. Huchi kawmin a Toupan hun lem hon bawlsak in, tuni'n sunzom thei ding leh a final tanpha paitou thei ding a Toupan thupha hon pia ahihmanin, a masapen in a Toupa kiangah kipahthu i gen masa uh ahi. Mipi tampi tel ding lametna toh leh hiai bang hun poimoh tak i lasiam mite, i musician te dopsangna ah pangkhawm lehang sum leh pai tampi kiseng ahihmanin chih toh ticket om in a hong kihih a, khenkhat 100 ah, khenkhat 500 ah, khenkhat 30 ah, 20 chia a kipuankhakna bang om a. Tuate tengteng manpha takin a na hon leisak ua, na hong pang ua, Global Zomi Idol ah innkuan vek i hi chih phawkin, tuni'n a Organizing Committee te sik leh tangin na vek un a welcome ka hon bawl ahi. Tuin a i heutupa Evangelist Lianding hun latna zang dingin ka sam ut a, tua ma in a amah thilpiak Global Zomi Idol India level a Vice President Elson Samte in a amah thilpiak piakna hon nei ding a, tuni tak hun kibichilh di venna in thilpiak memento piak peuhmah, a thu kipahna hi peuhmah ding ahi chih i theihsa ahih ziakin simkhiak a om kei dia, piakkhiakna hi lel ding ahi. Huaiziakin a tuin a Vice President a hun la dingin a ka sam ahi. Global Zomi a i sepkhawmna ah a ithuai mi minthangte, mi manphate, gam ngaih la toh, itna la toh, gospel toh i gam ana awi a, ana tawisangtu mi bangzah hiamte'n a hon na paisan ua, hiai hun ah amaute zahna piak louh theihlouh, itna latsak louh theihlouh bang hia ngaiin, sunna hun tomchik i zang ding a, hehpihtakin mipite na omna mun chiat uah hong ding zual dingin second 20 vel ka hon chial ahi. Sunna hun i zang ding a, sunna i zat zoh chiangin a, evangelist pa'n a amaute adia thumsakna, innkuante adia thumsakna leh i hunte latna hon nei ding ahi. I sunte, Late Pu V. Paukhansiam, ZAA a founder president ahi. Huai banah i Zomi sunga itna la hon awi, Late S.N. Thanga, i it mahmah a i sun ahi. Huai banah Bliss Lingbawi i sun mahmah a, musician Thanlian i sun mahmah ahi. Musician mah Siakhup i sun mahmah a, hun sawtpi apat i na theih Zogam labupi chia theih a om Lengtong Paunou i sun mahmah ahi. Amaute sunna in a second 10 i lui kun dia, i heutupa'n hun a sak chiangin a hon zang mai ding ahi. I vekin a i kun ding. Zangaihna mangtutphatu ka biak uh leh ka belh uh Pathian, sihna leh hinna tunga thunei, a omlou omsak a, a omsa lamang theipa. Khelhna man sihna chih ahih laiin Toupa'n a tapa Jesu Khrist tungtawn a tangtawn hinna na hon piak, na hon bawlsak manin a masa in kipahthu ka hon gen uh ahi. Den a heutupa'n simkhia, ka Zomi sung ua, la lam ah, tumging lam ah, ka it mahmah, ka ngaih mahmah uh leh manpha mahmah mi tampite'n a hon nutsiat nung un ah, koute'n tuni'n ah ka hih theih uh dang bangmah omlou himahleh Toupa aw, it in ngai in ah om mahleh ung, amau kou lak ah om thei nawnlou ahihman un, na kiang a khawl tawldam hi a ka gintak a ka theih man un, na kiang kipahthu kon gen uh ahi. Ahi a Toupa, nutsiat a zi, a tate uh, a pasal uh, a insung mite uh hehpihtakin ah tuzan in a thak in ah nang khamuanna Pathian in a omna mun chiat uah na khamuanna, na zahngaihna na sikha in ka hon ngetsak ahi. A khosakna uh, a innkuan uh, a innte'n a loute'n uh, Toupa, insung mi a nutsiatte uh, khavak leh lungngai a omte tengteng a thak in ah na hehnepna hoih penpen toh, nangmah ompihna, na makaihna, na zahngaihna amaute din ka thumsak uh ahi. Kou tuni a a hing a damlai omte'n amaute khap, amaute sulnung sunzom tou ding a kisa ka hih man un, manpha tak a kou a damlaite'n leng tuabang a ka hinnate uh zang a, la leh tumging tungtawn ah ka minam uh, ka nam uh tawisangtu hi thei dingin ah Toupa hon zang lai dingin na kiang kong thum zaw ahi. Global Zomi Idol India level tuzan a final tan tung thei dia non pi ziakin a masa in kipahthu kon gen nawn uhi. Tuzan in ah Toupa hiai ah contestant te, judge te, tumging tum dingte, leh ngainatute, insung mite ka hong paikhawm ua. Hehpihtak mai in ah nangmah ompihna, nangmah kithuahpihna ka poimoh mah bang un Toupa, ka hon poimohna zahzah un nang ka lak uah na thupina hon musak a hon tangsak dingin na ma kong kun uh ahi. Hehpihtakin ah Toupa kidemtu dingte, contestant te a kisakkholhna bangbang uh pekhe thei, sakhe thei dingin ah a awte uh, a hinnate uh nangman ompih in vualzawl inla, lungsim leh ngaihtuahna subuai thei tuamtuamte akipan hon hepkhiaksak a, siamtak leh kilawmtak a pekhe thei dingin na vualzawlna ka ngetsak ahi. Endiktute tengteng adin ka thumsak a, a lungsim leh a ngaihtuahnate uh hon sukchimsak in, a bilte uh Toupa leh a ngaihtuahnate uh hon suknavaksak a, Toupa a dik a tang a, ahi bangbang a Toupa saikhe thei dingin endiktute adin leng na vualzawlna ka ngetsak hi. Tumging tumte adingin a khutzungte uh, a ngaihtuahnate uh hon zatsak inla, huan ah Toupa a tumging tumte uh leh ka vanzatte tengteng uh nang a thakin hon suksiangthousak a, na vanzat manpha hong hisak a, a kangse thei, a buai thei, technology van thil tampi kisukha ahihman tuate tengteng leh hon kepbitsak din na khut ah kon kemsak uh ahi. Hiai mun leh pua leh a boruak himhim leh Toupa nang hon etkai a hon vengsak inla, buaina om hetlou a bul a ka pat uh a tawp tanpha lungtunghuai tak leh kuitung tak a ka zat suak theihna ding un, organizer te, musician te, contestant te, judge te leh mipi hong paikhawmte tengteng leh media lam a hon a etkaisaktute tengteng na khut hat a hong kikemsak in, Toupa Jesu Khrist min kong thum uhi. Amen. I heutupa usher te'n a tutna ah na pi unla, a dangte om lai lehang, i vekin a mipite i tuta ah na fel lua uh. Awle. Tuni tak a music siam tak a hon tumsak ding mi nga i nei a, hun tomna dingin a, a min uh gen tuan louin, hehpihtakin musician te'n a na khut uh hon liksak ding leh mipite'n khutbetna toh kipahpih dingin a ka hon chial. Na tutna uh a nuam hiam, a nuam kei hiam chih kamsiam tak toh hon vaidawn ding usher i nei a, stage tung a bangzah hiam hong pai ua, a nuai lam a bangzah hiam a duty uh, amaute tung a i kipahna lian mahmah ahihmanin hehpihtakin usher te'n a, mahni nam puan chiat a kawm un a, i nam tuamtuam ziate pulak kawm ahi ua, amaute kipahpihna in khut beng nawn ni. Kipahhuai a. A tawpna nihna dingin organizer gim leh tawlkhawk sa lou a, hiai bang hun music lam a i nam leh i mite'n i khotang in a khan di deihna a gim leh tawlkhawk sa lou a na pangtute, organizer te hehpihtakin a hiai lam a stage a hong paite leh i nasep ziak a a nuai lam a na tute na vek un na omna mun chiat ua hon dinsak dingin a ka hon ngen a. Hehpihtakin a hong ding leuchin khut hiai lam a omte'n a khut lik lehang khut betna toh kipahpih ni. A tawpna pen dingin tuni tak a i paikhawmna san contestant te a mel uh i hun kum khat bang hong kivei hi ziakin a i na thei ding ua, tuni takin a tuamtuamin kon sam kei di hun a thovenna dingin. Huaiziakin la siam ngen hita, i muan ngen India in a i muan pen a Zomi sunga i telkhiak mite kon kisaktheihpih ua, nou ziakin a i gam i nam mite'n hon phawk ding uh ahi chih lametna toh contestant te'n a na kidemna ua lungsim siangthou leh a tawp tanpha a i tun bangbang pom siam di kawm a hon lamen in na vek un a kon kipahpih ut ua, hehpihtakin contestant te'n na khut uh hon lik dingin a ka hon ngen uh ahi. Mipite'n khut betna toh kipahpih ni. Kipahhuai ei. Awle. Hiai teng ahi ding a, i vekin a i pai ding a. A ban teng, kidemna in zui ding, a host tu ding heutupa Silian, aman a a hun hon la ngal leh i chi ahi. Kidemna pan pah di hi a. Tuzan in a Global Zomi Idol 2020 chih i na ngaklah gige kha pan thei dingin a i om ta, a kipahhuai mahmah. Contestant te leng phur mahmah huan a mipite bang leng i phur chiat a gintakhuai a. Kipahhuai ei. Tuzan in a endiktu mi nga i nei a, a gukna ahihleh online voting Facebook ahi a. Tuzan a hiai mun a judge a hong pangsakte khatkhat in a a min uh kon sap chiangin a hong dingsak dingin a kon ngen a. A masapen dingin a heutupa Chinkhansiam. A masapen dingin a heutupa TG Lian Valte. A nihna dingin a heutupa Bobby R Songate. A thumna dingin a heutunu RD. A lina dingin a heutupa V Biaklal. A ngana dingin a heutupa Siam Khuptong. Amaute tuzan a hong zatsak ding, hong etdiksak di ahi ua, himahleh tuzan in a amaute apan in a comment bangmah om kei ding a, final hih ziakin a judge te'n a comment pe lou ding uh, mark ana pe ding ua, huai kha hi ding ahi, huaiziakin a i kidemna kha pai zom ziahziah ding chih kha i tup dan ahi a. Mipite omdan i siam chiat a kipahhuai a. Kidemna i pan ta uleh. Hei, kidemna i pan zui ngal ding a. A masapen dingin a unaunu Nemzopui, contestant number 26. Amah kha common song, hiai kha common a kidemna ding uh la ahi a, common song kidemna kha tua pansuk di hi a, huai zoh chiangin a song choice amau a deih uh a tel uh la hong sa nawn di hi ua, huai dan kidemna tuzan a pai zom ziahziah ding. I voting kha khiak theih gige, Facebook a kha ana lut unla, huai a kha vote khiak theih ahi chih kha a thakin a i kitheisak ding a. Na vote uh kha Facebook a pen mark khat, judge te, judge khat a pang ahihmanin a, huai kha theisiam kawmin a siam i sakte vote i na khe ding a. Huailou in a live tungtawn a hon a entute tengteng tungah leng a thakin a kipahthu i gen a. Tuin a unaunu Nemzopui, contestant number 29, amah i sam ta hi. Hello, hello. Hello, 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 hello. Check, check. Hello, hello. Check, check. tawi siam ni. Zo ta zo von tawite. Ei leh ei ki-it kei leng kua'n hong it di. Ei leh ei kisia leng kua'n hong gum di. Ei leh ei kiching ni, zingkal lai a gawm. Zo ta zo von tawite. Kipak e. Kipahhuai a, unaunu Nemzopui in a la siam takin a hong saksak nawn a. Den chiang a kha song choice ama own a la a tel kha hon sa di ahi a. Tuin a a ban i pai zom ziahziah ding a. Contestant number 5, Nancy, la sa dingin i sam ahi, mipite'n khutbetna toh muak ni aw le. A masapen in a, hiai hun kipahthu genna ding kon zang dia. Hon support leh vote hon na khiatsakte leh hiai ngaina hong paitute tengteng leh live a hon ente na tung ua kipahthu ka hon gen masa a. A ban a leh hon support tou zel dingin leh ka hon ngen ahi. Sun mangin nang gel zel ing. Sim leh mau, sak leh khang lai tua leng Zomite. Lungdei thu na sut zel ing. Lai zum chin leh tuaite tui bang kigawmna di. Hung ching nailou Zo tate. Hung ching sing ta lai a lungtuak thei leng ching e. Unau belkang kituh bang. Ei leh ei kihuai kei leng kua'n hong huai nawn di. Pu phangam i nam i suah theihna. I minam i ki-it theih kim kul di. Ei leh ei ki-it kei leng kua'n hong it di. Ei leh ei kisia leng kua'n hong gum di. Ei leh ei kiching ni, sing ta lai a zaw. Zo ta zo von tawite. Tual niam lai gam leh minam. Siam a hat Zomite i gam gal dawn dih ni. Pata ding pahtawi ding i zom sam e. Ei leh ei kihuai kei leng kua'n hong huai nawn di. Pu phangam i nam i suah theihna. I minam i thupit sak kim kul di. Ei leh ei ki-it kei leng kua'n hong it di. Ei leh ei kisia leng kua'n hong gum di. Ei leh ei kiching ni, sing ta lai a zaw. Zo ta zo von tawite. siam ni. Zo ta zo vong toite. Ei leh ei ki-it kei leng kuan hong it ding. Ei leh ei kisia leng kuan hong gum ding. Ei leh ei kiching ni, zing ta lai ah zong. Zo ta zo vong toite. Ei leh ei ki-it kei leng kuan hong it ding. Ei leh ei kisia leng kuan hong gum ding. Ei leh ei kiching ni, zing ta lai ah zong. Zo ta zo vong toite. Ei leh ei mah, ei leh ei mah, ei leh ei kiching thot ni. Ka kipak e. Nancy, siam i sa nau hia leh? Siam thei mahmah uh maw. A ban i pai zom nawn ngal ding a. Hiai common songs kha la chi thum a tel di uh kipia hi a. Huai lak ah kha amau a deih penpen uh a kitel di uh, a kibangbang leng om maithei. Khenkhat in a tuam di uh hon sa maithei ahihna la thum kha organizer in a kitel sak a, huai apan a contestant in a deih penpen uh a tel uh chih dan ahi. A ban i pai zom nawn ding a. Tuna unaunu Mangnunmawi, contestant number 35 i sam ahi. Check, check, check. Hello, hello. A masa in a, i biak Pathian tungah kipahthu gen masa, huai banah hon ngainatu leh hon support te tung leh helaka ngaina a hong support dinga hong paite tungah kipahthu ka hon gen ahi. Pu leh pate khawlkhawmna, sum bang tuah sin thu sut khawm, lengkuang tawi in zai la oi. Ei, gual in neng lou di maw chi, khut kilen lam khawm liai liai ni e. Khangluite'n nupa kilungtuak, khua khat in zou lou chi uh. Tuabang ngei in zou tate, khut khat tawi khe khat suan ni, guai aw e, lung kituak tui bang luang khawm. Gual eng lou hi, khut kilen ma chiang suan khawm ni. Mai mang siam sil, siam mang sil liak leh tang aw. Na kham gui, tual in lem gia bang zun ve ni. Siam mang ban zal in lum bang hong sung hen la. Taksim thu chi bang tu khawm in, zai la oi, dong kum khawm ve ni. Oh, sian mang tate lai lung a, itna ngaihna hehpihna, kiniamkhiakna hong kibel. Vai sepna peuh ah lungtai in, sepkhopna in gualzawhna hi. Khangluite'n khua khat kilungtuak, khua kua in zou lou chi uh. Tuabang ngei in zou tate, khut khat tawi kikhan suan ni, buai o e, lungkituak tui bang luang khawm. Gual eng lou hi, khut kilen lam khawm liai liai ni, vai mang siam sil, siam mang sil lia le tang o. Pupa khang gui, tuan lem gia bang zun ve ni, sian mang ban zalin lum bang hong sung hen la. Taksim thu chi bang tu khawm in, zai la oi, tong kum khawm ve ni. Khai, tulai khangthak zong tate, Zogam gia bang zun khawm di, sial bang lian vai puak in. Lungtup tui bang tunna zing ni, mual ah hong suak chiaichiai ta e. Khangluite'n khua khat i lungtuak, khua kua in zou lou chi uh. Tua bang ei in zou tate, khut khat tawi khat suan ni guai o e. Lungkituak tui bang luang khawm, gual eng lou hi, khut kilen ma chiang suan khawm ni, vai mang siam sil, siam bang sil lia le tang o. Pupa khang gui, tuan lem gia bang zun ve ni, sian mang ban zalin lum bang hong sung hen la. Taksim thu chi bang tu khawm in, zai la oi, tong kum khawm ve ni. Taksim thu chi bang tu khawm in, zai la oi, tong kum khawm ve ni. Ka kipak e. Siam mahmah zel maw. Ei, siam mahmah mai a. A ban i pai zom mai na. Tuzan kha hiai mun i lut theihna kha ticket i neih ziak ahi a. Huaiziakin a ticket system a thil i hih ahihmanin a, na pawtkhiak ut uleh leng na ticket uh na tawi uh a ngai ding a. Huaiziakin a ticket peuhmah kha kuaman paih thang lou ding. I omna mun peuh a i puak a, security te i lah ding, huan a hiai mun a steward omte hi in a security veng sung YPA te duty ahihman un a huaite zahtak kawm takin a mipi'n a hun zang dingin a i kingen i kichial ahi. A ban i pai zom nawn leh. A ban a Mizoram apan a hong kipan unaunu Chingbiakdik, contestant number 63, i sam ding. Hello. Zosuan Zotate aw, sakmin lohna tuam zong, heina gam kikhen zong, lungtate hang lel hi. Hiai lam saupi mi suan ni. Tu leh ta khan ding khual ve ni. Hial hial i, hiam hiam ni, Zo khon te, bal bang nang zo ding a om hia. Hial hial i, hiam hiam le, pianna gam, sian mang hong piak sa mah hi. Suan Zo tate aw, om muang thei ding i hia. A mi za khang lou ta, za ta na pal zo ta. I thilpi puah ding maw, i tate khual ding maw. Gam a ding, mangtang mi khual ding. Hial hial i, hiam hiam ni, Zo khon te, bal bang nang zo ding a om hia. Hial hial i, hiam hiam le, pianna gam, sian mang hong piak sa mah hi. Le pu maw chi ken, na thu ten bang gen di. Zo tate kahna aw, sian in na vaihawm chiang. Na mai a tang na dia, a hun lai in sem in. Na gam a ding, hih theih tawp suah ve. Hial hial i, hiam hiam ni, Zo khon te, bal bang nang zo ding a om hia. Hial hial i, hiam hiam le, pianna gam, sian mang hong piak sa mah hi. Gam lei a ding mi za ta, sei kha kou sa, i ve ni. Kupa sasa i Zo lei, tu ding a phal lou te. Hial hial i, hiam hiam ni, Zo khon te, bal bang nang zo ding a om hia. Hial hial i, hiam hiam le, pianna gam, sian mang hong piak sa mah hi. Chingbiakdik, siam mahmah mai a. Siam i sa nau hia le? Siam pen mahmah mai maw. Tuzan a host mi thumte laka host a tua ka ban a hong pang ding, unaunu Neiching, zou i sam ding a, unaunu Neiching hong pai inla, amah kha sang a sang ngiangia hi a. Kei din tan phial pha hi. A sang bang le sang mahmah, figure hoih mahmah. Tangvalte a ding a chance omna chu awng lai nei vai maw le. Amah kha awng lai hi. Kei hong gen dia ding khia mah bang maw, heutupa chu. A nung lam ah ana lam lam in chin mipite lam dia le sawl mawngmawng lou heutupa bangchi dan e nang. Hei, huai chu mi muh lou a lam siam chihna hi chu. La sa chauh chu a nang zou mai di. Hei, huai dan deuh khat om mai vai. Mipite i kipak nau hia le tuzan? Lungtung huaina hia le? A ban i sam nawn di uam le. A ban a ding contestant number 37, Niangsawnkim, amah sam nawn ni uh. Khutbetna toh na mavai dawn ni a le. Hello, hello. Zosuan, Zotate na dam uh maw? Ka kipak e. Nuam e maw, zia zua mai. Awle, i program uh a ban ah i pei zom zel ding ua. Contestant a ban i sap masang un, judge te silpia piana neu khat kipe ut ahi manin. Judge tunia hing pangsa, V Biaklal, TG Lianvalte, Bobby R Sangate, K Khamkhansiam leh RD, amaute ahi ua. Tuni amaute silpia piana hon neisak dingin President Hmar Artist Association, Pu Lalvanlen amah stage tungah i sam masa di. Judge te a min kon sim dungzui in, kigual le uchin hoih ven. A masapen in V Biaklal, Pu V Biaklal. Mipite'n khut ana beng zel vau i. A ban Pu TG Lianvalte. Mipite'n khut beng di ana kisit sih vau i. A ban Pu Bobby R Sangate. A ban ah Pu K Khamkhansiam. A ban ah RD. Pu, tuna lam ung na zat sak le uchin hoih ve. Tua leh tuni a i program ua judge a hing telpih thei nawnlou, i program luite ua i contestant te a bul a i na pat lai ua judge a na pangpih Pu Mimi Khaute leh Siamkhansang, amaute damlouhna te leh ahihlouhleh buaina tuamtuam te a nei ziak un ei la hing tel theilou mahleh leh kipahpihna silpiate amau kung a piak ding ahi. A ban ah pei zom zel vau i aw. Contestant te kihat chiang a, aw nei koimah ki om lou maw. Contestant te kihat chiang a khut beng a guai lou, kikou zel na nga leh amau ding phurhuai deuh di maw leh. A ban ah koi sam di uai leh. Tuni a pei tengteng contestant te min theisuak ki mi om uai. Awle, a ban ah pei ni awle. Contestant number 29, Linda Biaklun, amah stage ah sam vai. La sa pan di chih chiang a la, mipite phur thei seng in, kei hong ham zel vang maw. A siatna om diai? Ole. Tuni contestant te 10 kidem uh maw. 10 kidem te lah koi pai le? Salomi a di tengteng kikou maw le. Ole. Salomi chauchau maw le i thei uh. A dang zong sam na lai ni aw. Nemzopui a dang kuan tengteng kha ve ta kikou kia maw le. Nemzopui lak tuah mahmah e. A ban ah Linda Biaklun a dia koikoi hing kuan. Ole, a ban ah ding Linda Biaklun ama a hun pe va ui. Hello, hello, mic check. A masa in a, chibang a hun hon pia, i biak Pathian min in kipahthu ka gen nuam a, a diak in a, hichi tan a final round kai thei ding a, judge te bang in le hon na chingsak toutou man in leng judge te tung a kipahthu ka gen a, huai chia, hiai ka dress hon sponsor tu le, a bik in a, Thoms Agency te tung a kipahthu ka gen ahi. Pu leh pate khawlkhawmna, sum bang tuah sin thu sut khawm, lenkhuang tawi in zai la aw. Ei gual i en louh ding aw chi, khut kilen lam khawm liailiai e. Khangluite'n nupa kilungtuak, kua khat in zou lou chi uh. Tua bang ngei in zou tate, khut khat tawi khe khat suan ni, kuai aw e, lung kituak tui bang luang khawm. Gual eng lou vin, khut kilen ma chiang suan khawm ni, vai mang siam sil, siam bang sin lia le tang aw. Pupa khan gui, tual i lem gia bang zun ve ni. Sian mang ban zalim lum bang hong sung hen la. Taksin thu chi bang tu khawm in, zai la oi tong kum khawm ve ni. Aw, sian mang tate lailung a, itna ngaihna hehpihna, kiniamkhiatna'n hong tuh hen. Vai sepna peuh ah lungtai in, sepkhopna in gualzawhna hi. Khangluite'n khua khat kilungtuak, kua kua in zou lou chi uh. Tua bang ngei in zou tate, khut khat tawi khe khat suan ni, kuai aw e, lung kituak tui bang luang khawm. Gual eng lou vin, khut kilen ma chiang suan khawm ni, vai mang siam sil, siam bang sin lia le tang aw. Pupa khan gui, tual i lem gia bang zun ve ni. Sian mang Hai, tulai khangthak Zo tate, Zogam gia bang zun khawm dingin, sial bang lian vai puak i nei. Lungtup tui bang tunna zing ni, mual ah hong suak chichiai ta e. Khangluite'n nupa kilungtuak, kua khat in zou lou chi uh. Tua bang e in Zo tate, khut khat tawi khe khat suan ni, tua aw e. Lungkituak tui bang luang khawm, mual eng louvin, khut kilen ma chiang suan khawm ni, vai mang siam sil, siam bang sin lia leh tang aw. Pupa khanggui, kual i lem gia bang zun ve ni, sian mang ban salin lum bang hong sung hen la, laksin thu chi bang tu khawm in, zai la awi tong kum khawm ve ni. Laksin thu chi bang tu khawm in, zai la awi tong kum khawm ve ni. Ka kipak e. Hei ha, nuam na zuazua e. Koi koi a lam lou hi mi lam mawngmawng a. Ha? Koi ana ding khinkhian, ana ngai khinkhian um. Ha? Ding hun nawnlou, lam hun ta ve le, ding chai ve ua. Hite bangmah hi nailou, hite bangmah hi nailou tuni ta dia. A nam zong chiam kha nailou i ve ua tuni ta program a dia. A ban ah Samzel vai in, Paul Dalzakam, contestant number 50, amah hun pe kia vai. Hello. Sun mangin na kel zel in, zin leh masak leh khang lai tual leng Zomite. Lungdeih thu na sut zel in, lung na lun. Phungching nailou Zo tate, phungching sing ta lai a lungtuak thei leng ching e. Unau bel kang kitu bang, ei leh ei kihuai kei leng kuan hong kual nawn di. Thupha ngah minam mi suah theihna, i minam mi ki-it theih kim kul di. Ei leh ei ki-it kei leng kuan hong it ding, ei leh ei kisia leng kuan hong gum ding, ei leh ei kiching ding, sing ta lai a zong, Zo ta Zo von tawite. Tualniam lai gam leh minam, siam a hat Zomite i gam gal dawn dih ni. Ka lungdam. A nop zong a nop gua hi nawn sia maw. A thou in kithou ta e maw. Ei leh ei i ki-it louh leh koin ei a it ding, Zotate? Ei leh ei i ki-it louh leh koin a it ding la? Ei leh ei i kipahtak louh leh koin a pahtak di la ei? Maw. Zotate bang e, ei leh ei bangchi di? Ki-it tuah ding. Hilou hia leh? A banah, hiai la ana sa zom zel dingin, contestant number 30, Thangthian Song, amah i sam nawn ding. Sawm, pu leh pate kholhkhawmna, sum bang tuah sim thu sut khawm, lenkhuang tawi in zai la aw. Ei, gual i en lou ding aw chi, khut kilen lam khawm liailiai e. Khangluite'n nupa kilungtuak, khua khat in zou lou chi uh. Tua bang ngei in Zotate, khut khat tawi khe khat suan ni guai aw e. Lungkituak tui bang luang khawm, kua leng lou hi, khut kilen ma chiang suan khawm ni. Vai mang siam sil, siam bang sin lia leh tang aw. Pupa khan gui, tual in lem kia bang zun ve ni. Sian mang ban zal in lum bang hong sung hen la. Taksin thu chi bang tu khawm in, zai la ai tong ku khawm ve ni. Aw, sian mang tate lailung a, itna ngaihna hehpihna, kiniamkhiatna'n hon tum hen. Vai sepna peuh ah lungtai in, sepkhawmna in gualzawhna hi. Khangluite'n khua khat kilungtuak, khua kua in zou lou chi uh. Tua bang ngei in Zotate, khat tawi khe khat suan ni guai aw e. Lungkituak tui bang luang khawm, kua leng lou in, khut kilen ma chiang suan khawm ni. Vai mang siam sil, siam bang sin lia leh tang aw. Pupa khan gui, tual in lem kia bang zun ve ni. Sian mang ban zal in lum bang hong sung hen la. Taksim thu chi bang tu khawm in, zai la ai tong ku khawm ve ni. Zogam gia bang zun khawm ding, sial bang lian vai puakin nei. Lungtup tui bang tunna zing ni, mual ah hong suak chi chiai ta e. Khangluite'n khua khat kilungtuak, khua kua in zo lou chi uh. Tua bang ngei in Zo tate'n, khut khat tawi khe khat suan ni kuai aw e. Lung kituak tui bang luang khawm, kual eng lou in, khut kilen ma chiang suan khawm ni. Vaimang siam sil, siam bang sin lia leh tang aw. Pupa khankhui, tual in lem kia bang zun ve ni. Sianmang ban sal in lum bang hong sung hen la. Taksin thu chi bang tu khawm in, zaila awi tang tu khawm ve ni. Taksin thu chi bang tu khawm in, zaila awi tang tu khawm ve ni. Kipak e. Mipite'n lungtunghuai sa na uai leh. Lungtunghuai maw contestant te. Common song sa di ahi ua. Himi round pen common song ahi a. A ban ah pei zel vai in, a ban ah dingin contestant number 72, Khaisianmung, amah hankhia vai. Hey, hey, hey! Dam maw Zomi? Nuam i sa hia? Vik ngekngek mai di maw? Sun mangin na gel zel in, sim leh masak leh khanglai tual leng Zomite. Lungdeih thu na sut zel in, lai sawm chin leh tuaite tui bang kikawmna ding. Phungching nailou Zo tate, phungching sing ta lai a lungtuak thei leng ching e. Unau belkang kitu bang, ei ki-it kei leng kua'n hong it nawn di. Thupha ngah minam mi suah theihna, i minam mi ki-it theih kim kul di. Ei leh ei ki-it kei leng kua'n hong it ding. Ei leh ei kisia leng kua'n hong gum ding. Ei leh ei kichi ni, sing ta lai a Zo, Zo ta Zo bang tawite. Tual niam lai gam leh minam, a siam a hat Zomite i gam gal dong dih ni. Patta ding pahtawi ding i Zo sang e. Ei leh ei kihuai kei leng kua'n hong huai nawn di. Thupha ngah minam mi suah theihna, sak kim kul ding. Yeah! Ei leh ei ki-it kei leng kuan hong it ding. Ei leh ei kisia leng kuan hong gum ding. Ei leh ei kiching ni, zingta lai ah zong, Zo ta Zo bang tawite. Ei leh ei. Kipat ta siam ni. Ei leh ei. Tha kipen ni. Ei leh ei. Kipahtawi siam ni. Ei leh ei. Zo ta Zo bang tawite. Ei leh ei ki-it kei leng kuan hong it ding. Ei leh ei kisia leng kuan hong gum ding. Ei leh ei kiching ni, zingta lai ah zong, Zo ta Zo bang tawite. Ei leh ei mah, ei leh ei kichi khawm ni. Lungdam e! Common song a tawpna ding hita in, a ban a dingin contestant 25 Salomi amah hankhiak vai. Hello, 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 hello. Sun bangin na gel zel in, sim leh mau, sak leh khang, laitual in Zomite. Lungdeih thu na sut zel in, laizom chin leh tuaite, tui bang kigawmna ding. Phungching nailou Zo tate, phungching sing ta lai a, lungtuak thei leng ching e. Unau belkang kituh bang, ei leh ei kikhual kei leng kua'n hong khual nawn di. Thupha ngam i nam i suah theihna, i minam i ki-it theih kim kul di. Ei leh ei ki-it kei leng kua'n hong it ding. Ei leh ei kisia leng kua'n hong gum ding. Ei leh ei kiching ni, sing ta lai a zong, Zo ta Zo von tawite. Tual niam lai gam leh minam, a siam a hat Zomite, i gam gal dawn di ni. Pahta ding pahtawi ding zong om sam e. Ei leh ei kikhuai kei leng kua'n hong huai nawn di. Thupha ngam i nam i suah theihna, Thupi sak kim kul ding. Ei leh ei ki-it kei leng kuan hong it ding. Ei leh ei kisia leng kuan hong gum ding. Ei leh ei kichi ni, sing ta lai ah Zo, Zo ta Zo von tawite. Ei leh ei, kipat ta siam ni. Ei leh ei, tha kipe ni. Ei leh ei, kipahtawi siam ni. Ei leh ei, Zo ta Zo von tawite. Ei leh ei ki-it kei leng kuan hong it ding. Ei leh ei kisia leng kuan hong gum ding. Ei leh ei kichi ni, sing ta lai ah Zo, Zo ta Zo von tawite. Ei leh ei mah, ei leh ei mah. Ei leh ei mah, ei leh ei mah kichi khawm ni. Kipak e. Nuam mahmah ei maw? La ngaihkhiak nuam mahmah mahleh, thugenna tomchik i nei ut a, thugenna, kipahthugenna hon neihsak dingin a Pu T. Thangthuam, amah stage ah i sam a, amah hileh President GZI ZAA ahi. Tuni a hiai mun a Global Zomi Idol India level top 10 apat a top 1 Idol title kituhna hong telte tengteng na vek un chibai ka hon buk ahi. Huan a hon lunglutpih a online tungtawn a vote ana khete bang, ana ente bang, ahihkeileh hiai hon lunglutpih himhim a ana ngaklah tintin a hiai a hong kihelte tengteng a thakin chibai ka hon buk ahi. Huai banah ZAA in vai a kisai chiangin a, a local mi, a tualsung mite toh kizom a kipangkhawm a na kisem zel ahih mah bangin a, tuni a i buaina om thei ana venpih, polam a hoihtak a ana duty, gim leh tawlkhawk salou ana omte, Hebron YPA unit te, na tung ua kipahthu ka hon gen uhi. Huan a, hiai a hong pai special invitee, ahihkeileh special guest, huai banah phatuam ngai taka a tam theih lamlam hithei dia ticket hon na laksakte, na vek un kipahthu, organization sik leh tangin kipahthu kon gen ahi. Huan a, thil himhim a kisai di chiangin a, a mun leh a mual dia poimoh a. Huai toh kisai in a, Pu Khenpi, Doctor Khenpi Tombing, Principal, Rayburn College. Huai banah Pu Pauzamuan, Vice Principal, Rayburn High School tu kia hilou in a, mailam hun paisa, i hun paisate ah tamveipi event a kinei a. Hiaite ah leng, hiai mun non zangsak ua, sum nei zou hetlou himahleh un, sum se di tampi a dengkhia. Huaiziakin vai kisaisai thei ahihna ka kipak petmah ua, na kiang, na tung ua kipahthu kon gen a. Huai banah, pawlpi vanzat kichi hi, a thunei bang hong tam leh chu buai a buaihuai. Khat kiang a va gen di, a dang khat kiang a va gen di, aw la hon chi theilou, hiai lam aw chi theilou, dawnna kichi a om theilou. Hichibang leh tuah khak theih ahi a. Huai banah, biakin kiang a om a kihi a. Himahleh, hiaite tengteng thunuamlou zak di leh ka nei kei ua. College a omte, huai banah sikul a vanzat om theite, a om thei liai teng na hon kaihkhawmsak ua. Tuni a, i vai lian tak sai thei a na hon bawlna uh hi, ka kipak petmah, nou hi, hiai bawlkhetute laka poimoh. Pathian in a mailam hunte ah hon ompih zel henla, i mite taksap hong hu thei ding, mi tampi ana kuan, kankuah thei ding, ana huaikhawm thei ding in a, hiai mun ah, hon a, tu a tawpna hilou a, mailam hunte ah, thupi zaw sem a, hon, in hon zang henla i na innkuan uh, huai banah college na nasepna uh ministry Pathian in hon vualzawlsak leh chih ka hon deihsakna thu kon khak uhi. Huai banah Pu Ginsuanhau, Pu Vungzagin, Pu L.M. Khaute te'n a lakh 1 chiat non pia ua. Hiai nasepna dia sum poimoh mahmah. Ahihna ah sum lou vai ki-om theilou, hiai nasepna a bultu, a bulpantu na hihna uah ka kipak petmah ua, kipahthu kon gen ua. Mailam hun ah tamzaw sem i mi i namte ading a nasem thei ding Pathian in hon vualzawl leh chih i deihsakna thu kha kon bawl uhi. Huai banah nget theih dia kilawm teng, dak theihna dia kilawm teng i kong dak ua, a lem thei chiang chu lem thei, a lem theiloute leh i ka thei, kon theisiam ua. Himahleh mai ah, mailam hun ah sep di poimoh tak i nei lai ua. Hiaite tengteng a pangkhawm dingin a i kichial uhi. Huan a Global Zomi Idol tuni a top 10 te laka i India mi nga kitel khe di ahi a. Huaite global level a lut di ahi a, international level Global Zomi Idol. Huai a kaltou di ahi lai a, mailam hun ah sepkhawm di tampi nei lai ua, mipite, i na lungsim uh toh, na hatna uh toh, ngaihtuahnate hon senpih a, thumnate hon panpih a, i a pangkhawm dingin a ka hon chial uhi, ka kipak e. Kipahhuai e, President Pu. Tuin i heutute Pathian vualzawlna toh heutu bangzah hiam kiphal taktakte hon pe zel a, i nam in i nei zel a, i kipak petmah a, amaute Reverend Doctor Khenpi Tombing, Sir H Pauzamuan, amaute hiai stage a hong pai uhen lan, kipahna laipek hong sansak dingin i ngen a. A hon piakkhiaksak dingin a, i President PZP Pu H Mangtungnung, amah leh hiai lam a stage a hong pai leh chi ahi. Sir H Pauzamuan, Vice Principal om hia? Kipahhuai mahmah e. A banah musician te omlou in hiai competition i subuching thei kei di uh chih a kithei a. Amau tungah leh i kipak petmah a, amaute khatkhat in hiai a kon sam ding a, Kipahna laipek amau leh hon sansak dingin ka ngen ahi. Huai hon piakkhiaksak dingin a Pu Suaka, President MZE, amah leh stage ah i sam ding a, i musician deih toh huai takte khat khat in hong pawt le uh i chi hi. Pu S Pauginmuan, Pu Muanlaltunglut, Pu T Suanlian, Pu Siam T Paite, Pu Sangsang Tangpua. A masapen in Pu S Pauginmuan. A nihna ah Pu Muanlaltunglut. A ban ah Pu T Suanlian. A ban ah Pu Siam T Paite. A tawpna pen dingin a Sangsang Tangpua. Kipahhuai mahmah e. Tuin a ban ah i pai zom ut a, i heutupa C Lian in hon makaih nawn di hi, ka kipak e. Musician te leng na mun uh hong luah ngal dingin i ngen ding a. Tuzan kha mipite omdan i siam mahmah mai a, kipahhuai a, steward te thu i mang a, huan ah volunteer hiai a veng sung YPA i zatte thu bang leng hoihtak a mang chiat i hihmanin a, buaina omlou ban ah hiai ama thoveng takin a khatvei mawngmawng en khe ni chihna toh hichia ki-awngsak hiuhiu ahi a. Hiai mun bang leng i tup bang a, kuamah a subuai hiam, stage tung hong naih hiam chihte omlou a, hoihtak a pai thei hihmanin a kipahhuai a, mipite tengteng tungah kipahthu ka hon gen uh ahi. Musician te, na mun uh hong luah dingin ka hon ngen a, na mun uh hon luah unla, a ban ah song choice, amau la a tel uh hon sa ta di ahi ua. Hiai kha den a 10 in a hong sak zoh pen uh kha common songs, organizer in a la thum a deihdeih uh a tel di uh chih amau kipia in, amau kha a deihdeih uh hon tel uh ahi a. Tuzan in a i musician te uh live a, a vek a music tengteng tumsak ding a, naktak a pan ana la leh i contestant te ngei toh leng zilkhawm a ana om ahihman un a tha tamtak pia uh ahi chih kha a muh theih in a chiang mai a, a siam mahmah mai ua. A sate leh siam, a music bawlte leh siam, hi mah lou maw? Hei, a ban ah i pai zom ding a, song choice, a masapen a hong saksak dingin a, unaupa Paul Dalzakam, amah kha Mizoram apan a top 3 te lak a khat ahi a. Amah contestant number 50, tun a stage hong luah dingin i sam ahi, mipite'n khutbetna toh ana vaidawn ni aw leh. Awle. A masa in a, hi la kong sak ding pen, Zuan na lau kha chih ahi a, a phuah leh a sa pen Thawnkham hi in a, hi la pen ka it ka ngaih mahmah uh ahi, ka pa Thangzanang leh ka u Ginsianpau phawkdenna din kong sa ding a, tua ban ah leitung buppi ban ah tuzan a i teng hong om, hong pai khempeuhte, i pate hong nusia khin om di hi, pa a nei nawnlou om di hi, tuate adingin a, hih la pen i sa ding a, chiangin a, a diakin a, Mizo gam Champhai panin a, lawm leh gualte, mipite nong ente, bye bye. Thei bang sen lai tun leh zua, lai zong tem toh sau mang lim nuai a, lungzuan dan a te om lou. Tun leh zua ang lim nuai a, lai lungmuang in sam bang ka zal lai, hun ten sul leh lou ding a. Dahna huihpi hong nawk in, dahna aw in meipi bang hong tuak, sihna nang hong zou ta maw? Mai mi suan khawm in, ut lou pipi'n sihna han mual a, hih bang nong khen maw Pa aw? Nau kha in mu bang hong leng in, lou bang hong vil zel in Pa. Sim lei nun meipi sing nuai a, nuntak zia ding hong ngil hi. Ka tun luan ki hong nul in, na bong sang ka lungmuangte, na lenna thangvan pan thupha hong pia lai aw. Zuau dup in Pa aw, na nua chiang a meigong ta ngate, mu bang hong ngai ing e Pa. Nopna dahna hong tun chiang, in vai lou vai gel ding a om chiang, kou kuak in chin zou kei uh. Beh leh phung, u leh nau sung, gen ding hawm ding sep ding a om chiang, na vang kisam pha ung e. Zalmang in hong man zel uh, na khut ma leh na khe ma te in, lungzuan va bang khong zel e. Na zalna sian ang lai pan, kou a ding thu hong etsak lai aw. Chik chiang bel kong mu zen tam. Nau kha in mu bang hong leng in, lou bang hong vil zel in Pa. Sim lei nun meipi sing nuai a, nuntak zia ding hong ngil hi. Ka tun luan ki hong nul in, na bong sang ka lungmuangte, na lenna thangvan pan thupha hong pia lai aw. Zuau tho in Pa aw, na nua chiang a meigong ta ngate, mu bang hong ngai ung e Pa. Ka lungdam mahmah e. Siam mahmah, unaupa Paul Dalzakam. Amah i chih bang a Mizoram apan a hong kuan chenchen ahi a. Mipite'n siam i sa na maw le? Online votings kha kihong tou zel ahi chih i thei ding a. Facebook a kha Global Zomi Idol 2020 Facebook group ah lut le uchin, huai a kha i contestant te om ding un, huai a vote khiak theih gige lai, kihong lai hi a, hiai kha, hiai a i kidemna uh a bei phet chiang a kikhak di hi chih leng a thak in a i kizasak ahi. Tu in a, a ban a contestant number 37, unaunu Niangsawnkim i sam ahi. Khutbetna toh ana muak nawn ni leh. Zui zel in, a hon taisan ngam lou. Khrista nai in hon ngak den hi, a hon it tawntung hi. Nazareth, Nazareth, thil hoih bangmah na suah kei sa. A tawi sang in, a pahtawi hi, hon tawisang hi, hon pahtawi hi, a min zong Nazareth Jesu. Nazareth, Nazareth, thil hoih bangmah na suah thei sam. Hon tawisang hi, hon pahtawi hi, a min zong Nazareth Jesu. A min zong Nazareth Jesu. Ka kipak e. Unaunu Niangsonkim, siam i sa na uh maw? Siam mahmah mai a. Tuni a hiai a stage hiai na muh leh kha a nalh mahmah na sak uh ka gingta chiat a, hiai kha ATV Aktalvom Management kichi te'n a hon bawlsak uh ahi a, amau tungah kipahthu i gen a, event management toh kisai a. Hiai stage hon bawlsak in a, hiai hong hihsak in na chih uleh, ATV te kha chiklai peuh a sap theih di uh i chih leng, a thak in a i kitheisak ding a. A ban i pai zom nawn ding a. Kuai din na gingta ua leh? A ban a, unaunu, contestant number 5, Nancy Samding. Mipite'n khutbetna toh paidawn ni leh. Hello, hello. Zogam adin na thumna, Zogam a din na thumna, Zomi a din na tauna, hong pia lou in om ding maw. Let me know. Lam meno. Nuam e. Nancy, lam meno, hi ziahziah mai maw. Hei. A ban i pai zom ziahziah nawn ding a. Tuin a contestant number 63, unaunu Chingbiakdik, khutbetna toh na muak ni aw le. Hello. Toupa hoih aw, ka damsung tomkal in na itna hoihnate hong musak gige in. Na tongdam nem ka sin lai ah tham hen, na hotdamna pahna hong thaksak zel in. Hallelujah, ka Toupa vanglian aw, na itna kha kei a hong dim chiangin, ka lungtang nuamin phu dutdut hi. Hallelujah, ka Toupa vanglian aw, na itna kha kei a hong dim chiangin, ka hinna nuamsa pahna khitui hong luang zel hi. Na sim thu in ka sin lai hon lum e, na itna aw nemte kei di khum zungzung hi. Ka mohnate ka nunsia siangsak a, na hotdamna pahna hong thaksak zel in. Hallelujah, ka Toupa vanglian aw, na itna kha kei a hong dim chiangin, ka lungtang nuamin phu dutdut hi. Hallelujah, ka Toupa vanglian aw, na itna kha kei a hong dim chiangin, ka hinna nuamsa pahna khitui hong luang zel hi. Na itna thu, na hotdamna lamdang, na kha hoih a dim in hong thaksak zel ve maw. Khrist suangpi aw, na sung a khuaizu in ka hinna taisak in hong dawnsak gige. Hallelujah, ka Toupa vanglian aw, na itna kha kei a hong dim chiangin, ka lungtang nuamin phu dutdut hi. Hallelujah, ka Toupa Unaunu Chingbiakdik, siam mahmah mai a, siam i sa na maw? Ei, online voting kha kihong gige ahi chih thei ding a. Online a ente kha tutan complain bangmah omlou. Ei, sound hi na, lighting toh kisai bang leng complain omlou hial a, hoihtak a pai ahi chih kha. Hi, a kitheih ziakin a kipahhuai petmah, sound hi na, video coverage hon bawlsakte tungah leng kipahthu a thakin a i gen ahi. Tuin a kua i sam dia leh? Salomi maw? Oi, a chih leh Salomi i sam ding a. Contestant number 25, Salomi a leh. Khutbetna toh ana muak ni leh. Hello, hello, hello. Toupa huihpi hong hat lua hi, tuihualte zong sang lua hi. Ka kimkawt uh khuamial in tuam a, ka sih ding uh phal na hiam? Hihbang a ka lungkham lai un, bang hang i mu na hiam? A solo kal in tum mang ding hi ung, mangthang khin ding hi ta ung. Huih leh tuipite'n ka thu mang ding uhi, dai ta un. Huihpi in keimah thu mang ding a, tuipi kilokte'n zong ka thu mang ding hi. Keimah ka tuanna hi tembaw in, Satan leh mihingte'n zou lou ding hi. Tuate'n ka thu mang ding uhi, dai ta un, dai ta un. Tuate'n ka thu mang ding uhi, dai, dai ta un. Toupa long bang lel tak ahi, khovel a ka om sungin, sualna tuipi a ka tum lel hi, mangthang khin ding hi ta ung. Khemnate huihpi nung bangin ka tungah hong tung zel. Tui kiho tung lunglau a pai bangin, van tun lou ding ka lau hi. Huihpi leh tuite'n a tai bangin, tai nawn in. Ka lungsung ah long a om bangin, nang na om hi keimah hon panpih dingin. Tua hangin Satan khemna leh bangkim, na tai dai thei ginna in hon sam leh. Na thu kipakin mang ding uhi, dai ta un, dai ta un. Na thu kipakin mang ding uhi, dai, dai ta un. Kipak e. Kua la kei? Kua, kua la kei? Min la dai ta un chi ta nge ngua. A ban ah pei vai in, a ban ah dingin contestant number 35, Mangnunmoi, ama han vai. Mipite'n khutbetna toh lamdawn zel vau ia. Check, check, check. Tuni taka kei hon la sak ding ahihleh, Ka Zou Zou Hi chih, Sia Chawkhai in ana phuah ahi. Khualzinna nuai sim lei a, lungleng khat tang sawl bang ka hei a, bel ding neilou ka om lai. Lungnop kichinna ka zon a, mu zou tuan kei. Khua hong mial zing ni hong suak, kilamdanna omlou ka nunna zei thanem tui du in bah hi. Ka ta aw na mawhnate hong maisak hi. Van gik pua gim mite aw, hong pai un, tawldamna kong pia ding chi. Leitung hong kisia zong ka kammal mangthang ngeilou di. Ka zou zou hi, leitung ka zou zou hi. Pasian tuna singlamteh tung kikou. Suakta zou hi, mawhna pan suakta zou hi. Vangliatna toh, minthanna toh, thokik Jesu hang bek hi. Thei ta ni sia nawn a. Thei ta ing sia nawn a, lau kha mu bang a, i nan bang hong it ve. Tehpi omlou nong itna zai lan sa ni. Tuipi tung khualzin bang hi. Tomkal i nuntak sung huihpi leh tuihualte hong buaisak zel di. Thangvan dong mai mitsuan in nung hei ken aw. Van gik pua gim mite aw, hong pai un, tawldamna kong pia ding chi. Leitung hong kisia zong ka kammal mangthang ngeilou di. Ka zou zou hi, leitung ka zou Jesu hang bek hi. Van gik pua gim mite aw, hong pai un, tawldamna kong pia ding chi. Leitung hong kisia zong ka kammal mangthang ngei lou di. Ka zou zou hi, leitung ka zou zou hi. Pasian tuta singlamteh tung kikou. Suakta zou hi, mawhna pan suakta zou hi. Vangliatna leh minthanna toh thokik Jesu hang bek hi. Jesu hang bek hi. Ka kipak e. Mangnunmawi, hiai sanga tampi sa thei zaw lai dingin Pathian in nang hon gualzawl ta hen. A kiet leh, contestant te kia a ngai ut a kikuan lou bang e maw. Mipite apat request a om hia? Mipite apat la sa di request a om hia? Bang la na sa sak ut ua leh? Net khual chu omlou ei chang a maw. A omte sam zel leh chu hon kipe mai thei maw mipite. A ban ah pai zom zel nin lan, a ban ah dingin contestant number 26, Nemzopui. program uh a tawp lam kimanoh simsim ta in, mipite i chim ta vuai? Koi koi chim ta? A chim tengteng in khut tung ua lem. Kichim thei thou e maw tuni ta. Min la sa in chin. Midang hileh chu min a torch khong ana zalh di maw. Ahihkeileh a flashlight khong ana on ding un chin chia ana awipih di maw. Ei a te kha kichim thei lua hi diam, ahihkeileh votsa kihi diam a. Kitu bilbul maw, kitu belbul mai. A ban ah, contestant khat sam nawn dia. Linda Biaklun, contestant number 29. Pupa Banzal chih la hong sa ding. Kon pupate satsa, Zogam tulpan kai ta, hia bang zun ding kua hiam, ngal liam nang leh kei hi, sa bang tat ta, tunu Zogam, en zun kei leng kuan zun di. Kuam bang buakna Zogam, en kong sut ding kua hiam, sawl bang kul ta Zogam, singtan chiam del ta, lunglau lou o, nung hei lou o, han lungcham mai nawn zel ni. Pupa Banzal, Zogam nuam maw, bang zon ten hia bang zun ta. Them bang zuan lou, Zo bang tawite, gam leh nam a ding sem ni. Zogam sacrifice bang pom chiat ni. Zomi milu bang bang tawi chiat ni. Leh phung tuamtatna, biakna pawl kideina, ei hen Zomi sunga, tu leh a tawntungin, nampi lungsim, kibang lou ni, mailam ding saupi gel ni. Pupa Banzal, Zogam nuam maw, bang zon ten hia bang zun ta. Them bang zuan lou, Zo bang tawite, gam leh nam a ding sem ni. Zogam sacrifice bang pom chiat ni. Zomi milu bang bang tawi chiat ni. Zogam, Zogam, Zomi, Zomi, Zogam, Zogam, Zomi. Khawl a, khawl a, khawl a, Olin. Na, hing la phot a, hing la phot a. Mipite, Zogam! Zogam, ka chih chiang Zomi na di chi di ua. Mipite, Zogam! Ngai nai lou, U Linda aw zong pha zou nai lou na bawn vua. Mipite kha ve toh, Zogam! A masa in a gen uh maw. U Linda, Lady Gaga leh bang ahi tuan a, in a chi uh maw le. Lungtual huai na sa na huai le. Kha ve toh i sa sak kia di maw. U Lin, tuzan bangchi na sa i le nang? Nuam ka sa. Nuam chauh na sa. Nervous na himhim om nawnlou maw. Contestant te chu confident uh hi mai maw. Kipahhuai en tou nang na zot pia le. A ban ah, contestant nih i nei nalai vua. Amaute khat i sam nalai ding a, khatna, Khaisianmung, contestant number 72, amah a hun pe kia vai. Kong la sak ding, Zomi in kei ka piang, a phuak leh a sa Stephen Mang. Zogam leitang ken it kei leng, ka Zomipihte ken it kei leng, kua'n hong itsak ding hia? Ka Zogam leitang ken zun kei leng, ka Zomipihte ken zun kei leng, kua'n hong zunsak ding hia? Nang leh kei liang kou tung a i suan hi. En vei kei leng kua'n hong vei ding hia? Zomi in kei ka piang, Zomi in ka khangkhia, Zomi in ka nungta, Zomi nam a ka len kip hi. Zogam a ka ngai e, Zo an ma lunggulh i, Zo dial ma ka pate, Zomi bangin ka nuntakna ka si ding hi. Ka Zogam leitang khantouhna ding, ka Zomipihte khantouhna ding, ken bang sem ding ka hia? I Zogam leitang khantouhna ding, i Zomipihte khantouhna ding, nang bang sem ding na hia? I pilna siamnate i sit kei ni. I neih leh lamte Zogam a ding pia ni. Zomi in kei ka piang, Zomi in ka khangkhia, Zomi in ka nungta, Zo ngeina ma ka leng kip hi. Zogam a ka ngai e, Zo an ma lunggulh i, Zo dial ma ka pate, Zomi bangin ka nuntakna ka si ding hi. Nang leh kei liang kou tung a hong kisuang. En zun kei leng pen a mah ka leng kip hi. Zogam mah ka ngai e, Zoam mah lunggulh ni, Zo dial mah ka pate, Zomi bangin ka nuntakna ka si ding hi. Lungdam e. Nuam chiaichiai ei, nuam chiaichiai ei. Ahihvang a la bei ding hita maw. A next contestant pen kang hat masang a kang highlight ut khat chu om ahi a. Mi maimai lou, next a di pen chu. Himi a lam loute, tuzan a lam loute, damsung a lam nawnlou hi mai din ahi ua. Next contestant ahihleh Thangthianzawng, contestant number 30. Lam thei lam ding, ding thei ding ding, tuzan a dingin aw. U leh nau hon kitawngsak bang ahia leh mipite. Zu. Innkuan sung hon kisiasak, nupa kikhensak. Siatna khempeuh mangpa zu, chi ni aw. Kon la sak dia leh Zu chih la hi a, heutupa Thawnkham in a phuah ahi a, amah mah in a sak. Tuni tak a cover di ka hi. Tua na pupa in maw a sut uh chiang, thu kong honna din zu na lup ua, a dah a kapte hehnemna dingin, itna zu hai na tawi uhi, itna zu hai na tawi uhi. Tulai khangnoute maw kimaisak lou, zu ne an kham in zingkhua suang tum man, sum leh pai zongin khua ul tampi luang, zan khat thu in tu in tai ta, zan khat thu in tu in tai ta. Nu leh pa neihsa zu in pong, nik leh puan khempeuh zu suak in ta. Zu zat dan siamlou khangnoute, i neihsa khempeuh zu in hong kai, hong tep tang zu, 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 hong laisak in khang thei zu. Zu, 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 zi leh nai hong luansak zu. Zu, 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 siatna khempeuh mangpa zu. Tua na pupa in maw a sut uh chiang, thu kong honna din zu na lup ua, a A dah a kapte hehnemna dingin, i na zu hai na tawi uhi. I na zu hai na tawi uhi. Tulai khangnoute mawh kimaisak lou. Sun ne an kham in zing khua suang tung pan. Sum leh pai zong in khua ul tampi lua. Zan khat thu in tu in tai ta. Zan khat thu in tu in tai ta. Nupa hong kikhensak in zu. U leh nau hong kitawngsak in zu. Zu zat dan siam lou Zomite. Innkuan sung haksat buaina hong tun. Hong kitawngsak zu. Zu. Hong laisak in khamtheih zu. Ah, zu, ah, zu. Zu, zu. Zi leh nai hong luangsak zu. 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 Siatna khempeuh mangpa zu. Zu, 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 zu. Hong laisak in khamtheih zu. Zu, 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 zu. Zi leh nai hong luangsak zu. Zu, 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 zu. Siatna khempeuh mangpa zu. Siatna khempeuh mangpa zu. Check, check. Nuam mahmah e. Mipite nuam na sa uh hia leh? Tuin i ngaklah penpen uh, bang a leh i ngaklah penpen uh? Kidemna i zou ta ua, i ngaklah penpen uh result puan ahi a. I contest department te a man ma un, lasa di khat, a hampha penpen contestant te laka a hampha penpen i tel khe ding a. Huai dingin a i contestant te amau a number uh kon gen ding a, ana kisa le uh. Contestant number 1, Paul Dalzakam. Number 2, Niangson Kim. 3, Nancy. 4, Chingbiakdik. 5, Salomi. 6, Mangnunmawi. 7, Nemzopui. 8, Linda Biaklun. 9, Khaisian Mung. 8, Thangthiansong. Hiai teng ahi ua, i judge te laka i request ding a, amau hiai ah sheet a om a, a hon pick sak ding ua, huai a hampha penpen in, zaila khat hon awi ziahziah di hi. Tuin a heutupa'n sheet khat a la a, kua hi dia aw hampha penpen? Contestant number 6. 6, kua di na gingta ua leh? Mangnunmawi. Mangnunmawi, stage hon luah din i sam ahi. Check, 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 check. I musician te leh i contestant number 6, Mangnunmawi, amaute stage ah i sam ahi. I contest department te a man ma uh, i Mangnunmawi in a sak zoh chiangin a, a man nai kei ua leh a dang hon kisam zel di hi. sim lei a, lungleng khat tang sawl bang ka hei a, bel ding neilou ka om lai. Ngum nang a ka zon hang mu zou tuan kei. Khua hong mial zing ni hong suak, kilamdanna omlou ka nunna zai thanem tui du in bah hi. Ka ta aw na mawhnate hong maisak hi. Van gik pua gim mite aw, hong pai un, tawldamna kong pia ding chi. Leitung hong kisia zong ka kammal mangthang ngeilou di. Ka zou zou hi, leitung ka zou zou hi. Pasian thu toh singlamteh tung kiko. Suakta zou hi, mawhna pan suakta zou hi. Vangliatna leh minthanna toh kou ki Jesu hang bek hi. Nang bek ka lungmuanna hi. Thei ta in sian aw, na lau kha mu bang a in an bang hong it ve. Tehpi omlou nong itna zai lamsan hi. Tuipi tung khualzin bangin, tomkal i nuntak sung huihpi leh tuihuangte'n hong buaisak zel di. Thangvan dong mai mitsuan in nung hei ken aw. Van gik pua gim mite aw, hong pai un, tawldamna kong pia ding chi. Leitung hong kisia zong ka kammal mangthang ngeilou di. Ka zou zou hi, leitung ka zou zou hi. Pasian thu toh singlamteh tung kiko. Suakta zou hi, mawhna pan suakta zou hi. Vangliatna leh minthanna toh kou ki Jesu hang bek hi. Van gik pua gim mite aw, hong pai un, tawldamna kong pia ding chi. Leitung hong kisia zong ka kammal mangthang ngeilou di. Ka zou zou hi, leitung ka zou zou hi. Pasian thu toh singlamteh tung kiko. Suakta zou hi, mawhna pan suakta zou hi. Vangliatna leh minthanna toh kou ki Jesu hang bek hi. Jesu hang bek hi. Ka kipak e. Check, check. Kipahhuai mahmah e, Mangnunmawi. Tuin, i judge te laka khat i request ut a. Kua i sam di ua leh, judge te laka khat. Ka za thei kei. RD. Yay. Heutunu RD amah stage lama i sam ahi. Mipite request ahi. Check, check. La sa din kon kiging kei a, hilele, hon request ziak un a BT aw nang ngaih chih la kon sa din. Hon sakpih vek un aw. An bang it ang lai, nau bang kon pom a. Hi zong tun leh zua, sim thu lel siam vang i, samgi bang khen di, sim thu na lel mai zaw, thuak siam a hat ngei e, tang lel liang kei di. Khatvei lai aw. I vek un aw. An bang it ang lai, nau bang kon pom a. Hi zong tun leh zua, sim thu lel siam vang i, samgi bang khen di, sim thu na lel mai zaw, thuak siam a hat ngei e, tang lel liang kei di. Deihchi bang ka telsa, samgi bang khen zong leh, tang bang ka dam sungin, nang ngilh di nei kei di. Sian in hong huai hen la, na heina mun peuh ah, tang bang dam in nunnuam, hong leng aw BT. Lailung Deih chih bang ka telsa, samgi bang khen zong leh, tang bang ka dam sungin, nang ngil di nei kei ni, sianin hong huai hen la, na heina mun peuh ah, tang bang damin nun nuam, hong leng aw Biti. Khatvei lai aw. Deih chih bang ka telsa, samgi bang khen zong leh, tang bang ka dam sungin, nang ngil ni nei kei ning, sianin hong huai hen la, na heina mun peuh ah, tang bang damin nun nuam, hong leng aw Biti. Kipak e. Result puanna hi taktak ta. I ngaklah penpen. Mipite, kua hi din na gingta ua leh? Ken leng ka thei nai kei a. Mipite'n online a na en hite hitaleh, mun gamla pipi apat hitaleh, hiai khosunga mite hitaleh, online voting a na na vote sak ziak un leh na support na uh hiai contestant te tunga hoihtaka na piak ziak un kipahthu kon gen ahi. Tuin a result puanna top 10 apat i pan ding a, 10, 9, 8, 7, 6 tan hon puansak dingin Pu V Nunlian, amah hiai i sam ahi. Le, a siam ngen. Kidemna ahi a, khatna, nihna, thumna chia omlou theilou ahi. Contestant te hehpihtakin a stage tung hongpai dingin a ka hon chial ahi. Contestant te na vek un a. I panpih chiat a om a. Hiai toh kisai mipite, contestant te theih dia ka hon nget ut uh. I thilhih pen chiangtak leh a kawi omlou ahi chih chetna dingin, a lunghimohna om uleh judge te seat pen kha na hong check thei ding uh chih ka hon puang ahi. Contestant te hongpai ua leh. Stage tungah na vek un a. Contestant te. Zau hiam? Hiai hong kiline leu chin. I liah dah dia, hiai lam a kong ding di ua. Kikak deuh leu chin. Le. Kipah dan i siam dia. Result a tu bang judge muanhuai pente'n a hih uh ahi a. Amaute etna akipan in a, kua la din i gingta leh mipi khatvei. Kipak e. Contestant 10 i nei a, tuate lak ah Paul Dalzakam, hehpihtak a, bangzah nai dia? Hiai kipahman hon piakkhiaksak ding in a, Zo Artist Union a i heutu President leh Vaiphei Artist Association a President, amau tegel leh Pu T. Thangthuam, Pu H. Pauzamuan, amau teng li stage lam hon zuan ding in a ka hon ngen uh ahi. President VAA, President Zo Artist Union, Pu T. Thangthuam, Sir H. Pauzamuan, amaute'n a stage lam hon zotsak din kon ngen uh ahi. Stage nung lam ah hong pai leu chin nuam ding hi. Ale. Vaiphei Artist Association a President hong pai khe masa hen la. Aya. Le. Paul Dalzakam. Top 10 i telkhiakna lak ah a 10na in a ka hon samkhia ahi. Kipahpih ni. Kipahhuai a, Paul in a dinna ngei mah hon na dinsak ding a, i heutupa'n hon dinsak lai ding. A ban ah Chingbiakdik, a kuana in a ka samkhia ahi. Kipahhuai e, Biakdik in hon na dinsak nawn lai hen la. A giatna dingin Niangsawnkim sam ahi. Nemzopui a sagihna dingin. A gukna dingin kei puanna ah a last, Thangthiansong sam ahi. Hiai zong piakkhiaksak dingin Zo Artist Union a President i sam ahi. Fifth leh fourth hon piakkhiaksak ni hi, heutupa lungdam. I ngak lau hia, a winner? Kuakuan thei ut? Winner apat a, a ngana tante kha global level a kitaitehna tel tou ding ahi chih leh mipite'n i theih ding deihhuai ka sa. Pathian in lem a sak a, kum nawn a Global Zomi Idol khovel pumpi huap a i neih zoh chiangin a, i neih hun chiangin a, top India level a top 1 apat 5 tante kha amau global level kitaitehna tel ding ahi chih leh kitheisak ngal.